Welcome to Astaga, ganteng banget ya guys. Iya guys, welcome to DMTV. Ini adalah Ducati Panigale V4R. Betul, pakai R. Harganya sekitar 2M guys. Dan sekarang mau pakai knalpot SC Project dengan muffler tipe S1GP yang semuanya adalah 100% titanium. Kita denger dulu aja ya suara aslinya. Soal Ducati Panigale V4R, spesifikasinya spesial banget. Tadi udah lihat juga kan, fairingnya bersayap dan pakai suspensi dan damper Öhlins. Terus pengeremannya pakai Brembo. SC Project juga pas buat motor V4R ini. Partsnya banyak banget, semuanya titanium. Saking spesialnya, pasangnya juga mesti lepas part sana sini. Soalnya Ducati Italia udah membuat part-partnya terpasang pack jadi satu. Nah, sekarang kita telanjangin dulu deh Ducati Panigale V4R ini buat pasang SC Project. Pertama-tama, kita mesti lepas fairing dulu guys. Setahap demi setahap. Fairingnya aja harganya sekitar 40 juta guys. Kita juga buka dulu bagian buritan, jok, dan lepas tangki bensinnya. Tangki bensinnya mesti dilepas. Yes, SC Project V4R sendiri punya part karbon selain titanium. Salah satunya penahan panas kayak yang dicoba Bro Ron ini. Pasang knalpot di Ducati Panigale V4R mau nggak mau mesti seharian. Ya, namanya juga motor sultan, motor hedon, semuanya spesial. Mekanik yang turun tangan plus turun punggung, mesti 2 orang. Akhirnya, part-part fairing mulai bisa dilepas. Kelihatan deh otot-ototnya V4R. Jalur udara, angin terparkir rapi di sana mengikuti lekuk bodi. Begitu juga dengan jalur cairan pendingin buat radiator. Ngomongin sedikit soal fairing Ducati Panigale V4R yang bertuliskan Ducati Corse ini, kenapa harganya bisa sampai puluhan juta? Salah satunya karena kalau kita balik guys, kelihatan kalau materialnya adalah karbon. Bilah-bilah besar ini didesain menutup rapi area mesin termasuk selang-selang dan kabel-kabelnya. Meskipun kalau fairingnya dibuka, tetap ganteng juga sih V4R ini. Karena kita mau lepas radiator juga, mau nggak mau air radiator mesti keluar dulu guys. Air radiatornya ini beda sendiri, udah dibuat khusus sama Ducati, jadi mesti dapet dari sana juga. Nggak lupa juga lepas kabel-kabel. Beberapa kunci dipakai termasuk kunci L. Baru deh knalpot standar bisa dilepas, mulai dari katalisnya yang jadi satu sama pipa knalpot kanan. Baru setelah itu kita lepas radiator. Satu persatu parts SC Project dipasang, termasuk setelah lepas kipas ganda satu ini. Buat gambaran kalian guys, berat satu set knalpot standar Ducati Panigale V4R itu adalah 12,075 kg. Sementara SC Project Muffler S1GP yang 100% titanium dengan sistem 42 ini cuma 3,47 kg. Diet ketat guys, dietnya hampir 9 kg.
Menyusun part-part ini ke bodi Panigale V4R nggak perlu banyak aspek fitting lagi guys. Tapi memang mesti mengikuti alur buatan Ducati. Pipa penghubung memanjang dan melewati bagian motor lain. Tuh, aksen rainbow, khas material titanium. Di tahap awal ini kita pasang Ducati Panigale V4R dengan SC Project bermuffler tipe S1GP yang 100% titanium. Dalam kondisi naked, telanjang alias tanpa fairing. Jadi seenggaknya bisa lihat utuh waktu motor yang punya tagline Pure Racing Adrenaline ini mendurut tanpa tutup dan dipasangi knalpot galak SC Project bermuffler tipe S1GP yang 100% titanium. Bagaimana jadinya setelah dipasangin SC Project? Yuk kita dengar sama-sama. Nah, yang sangat khas dari sepeda motor Ducati salah satunya adalah suara koplingnya. Soalnya dia pakai dry clutch. Jadi karena kami sajikan telanjang, sekalian aja ya dicopot bagian penutupnya. Bunyi motor Pure Racing Adrenaline yang diklaim punya daya 221 tenaga kuda ini. Pengen langsung naik ya bawaannya? Kita juga kasih video lain loh yang membahas seperti apa sih rasanya naik Ducati Panigale V4R dengan knalpot SC Project ini. Siap-siap ya, soalnya di video itu bukan cuma Panigale V4R loh yang digas.